ndabasuje cyane mwese mukomeje gukurikira Mr Jackson. Ndasubiza namwe muri mu ntara zigiye zitandukanye, namwe mwageze kuri umuyoboro mugari wa YouTube channel yacu, aho bageze ibiganiro bigiye bitandukanye, ndavuga amafilime ndetse n'amakuru agiye atandukanye. Ngiye mwumva kuri mikoro rero nitwa Mr Jackson, nkaba ngiye kubagezaho amakuru agiye atandukanye ari kuvugirwa muri Congo. Ese nahe makuru azindutse avugwa? Kandi nimba ari bwa mbere igeze kuri umuyoboro, gerageza ukande subscribe, like and comment ndetse na share. Tudatinze mu magambo rero, ese nahe makuru ari kuvugirwa muri Congo muri iki gitondo? Muri iki gitondo rero hari kuvugwa yuko M23 ubu yarangije gufata kandi gace yitwa Buvira yose ubu yarangije gufatwa, dore ko M23 itari yagahafashe hose. Kandi si ibyo gusa, turababwira na tekanike M23 yagiye ikoresha kugira ngo ifate tuno duce tugiye dutandukanye, ndavuga Bukavu, Buvira ndetse na Goma na Kivu y'Amajyaruguru. Ese nize tekanike yagiye ikoresha? Iyi M23 yakoresheje imbaraga zigiye zitandukanye. Izi mbaraga akaba arizo tugiye kubabwira n'amabanga yayo yagiye ikoresha. Ikaze M23 kugira ngo ifate uduce tugiye dutandukanye. Ese yakoresheje ya mabanga? Yakoresheje ingabo za Special Forces, ingabo muzi zikomeye cyane hano mu Rwanda, muziho ingabo zigwana zifite imico igiye itandukanye kandi zifite amabanga y'imigwanire n'izindi ngabo zitazi. Kandi izi ntare za Sarambwe zagiye zikoresha tekanike zo gucukura indake kugira ngo ziheshe umwanzi wazo ariwo leta ya Congo ndetse n'abandi basirikare b'inyeshyamba bagiye batandukanye bazigwanye. Kandi M23 izi ngabo za Special Forces yagiye yifashisha n'ingabo zizi kugwana cyane ku rwego hejuru, kandi ziba zifite imyitozo ikabije kurusha izi ngabo za Congo. Iyi M23 igikoresha tekanike yo gucukura indake ndetse igakoresha n'izi ngabo za Special Forces, yabashije guhatsa umwanzi wazo, ndavuga FARDC Wazalendo ndetse n'ingabo za Congo n'abacacu. Ni nayo mpamvu leta ya Congo ikomeza ivuga ati ese iyi migwanire ya M23 ni iyihe? Babashije kuvuga yuko iyi migwanire ya M23 idasanzwe. Leta ya Congo ikomeza ivuga ati ese ko twakoresheje abasirikare bagiye batandukanye, abasirikare mu bihugu bagiye batandukanye, ndetse tugakoresha n'abasirikare ba Afurika y'Epfo, ariko tukananirwa, ni ukubera iki? M23 ifite tekanike zikomeye cyane kandi n'imigwanire yabo itandukanye n'iy'abasirikare ba Congo FARDC. Ni nayo mpamvu rero muri iki gihe yagiye yigabiza uduce tugiye dutandukanye, ndetse ikigabiza n'ahantu bitwa Bukavu, aka gace ka Bukavu. Ni nayo mpamvu M23 yavuze yuko n'ubundi izagwana nisubira inyuma, bakaba bahaye uburenganzira bwabo. Leta ya Congo ikomeza ivuga yuko nabo bagomba kugwana paka M23 ivuye mu buce bagiye bafata. Ariko wareba ku ruhande rwa M23 ukabona ko M23 ifite imbaraga zikomeye cyane, ifite tekanike zigiye zitandukanye, akaba ariyo mpamvu iri gutsinda leta ya Congo. Iyo tugiye kureba leta ya Congo, Wazalendo, FARDC ndetse n'abasirikare bagiye batandukanye bagiye bihuza na M23 kugira ngo bahoshe umwanzi wabo. Leta ya Congo igenda ikora amakosa menshi cyane. Abo basirikare bose bihuje na M23 ndetse n'abajenerali bagiye batandukanye n'amabata yagiye atandukanye yewe n'abajenerali bagiye batandukanye, basanze leta ya Congo iri mu makosa, baravuga ati reka twihuze na M23 kugira ngo natwe tuharanire uburenganzira bwacu, kuko ibi bintu dukora natwe tubona atari byo. Ni nayo mpamvu rero muri aka kanya leta ya Congo ikomeje gushishikariza abaturage bose ngo bayigwanire, ngo bagwane igihugu cyabo, ariko ukabona abaturage nta kintu bibabwiye. Muri aka kanya rero ari byo tugiye kubabwira. Ese nize tekanike noneho leta ya Congo yatangiye gukoresha? Leta ya Congo yatangiye gufata imyenda ya M23 ikayambika abasirikare bayo bakajya mu baturage.
bagakora icyo bise misi, icyo bise guhohotera ndetse no gusahura ndetse no gufata abantu ku ngufu. Ese uyu mugambi leta ya Kongo yatangiye gufata ni ukugira ngo bigende ute? Ese nibigamije iki? Ni ukugira ngo M23 bayishinje icyaha cyo gufata abantu ku ngufu, cyane cyane abasirikare ba M23. Ni nayo mpamvu rero leta ya Kongo igira ngo abaturage nibazaza babona M23 bayirakarire ndetse bayitere amabuye ndetse bayigaye ku byo iri gukora, kandi ari leta ya Kongo iri kubikora. Ariko aya makuru yamaze kuvumbugwa yuko M23 yabaje kubivuga, yagiye mu baturage ivuga yuko ari abasirikare bari kuyitirira ba Kongo, bakaza bakabasahura bakabafata ku ngufu ndetse bagakora n'ibindi bikorwa bitandukanye n'ubugizi bwa nabi bugiye butandukanye, bakabica ndetse bakabica rubozo. Ni nayo mpamvu rero bari kuvuga yuko ubu babamenye bagiye kubahindamo kandi baratsinda urwo rugamba. Colonel Makenga yavuze ati ndabizi yuko ko leta ya Kongo iri kutwita abanyarwanda, ni nayo mpamvu abanyarwanda barigiye muri Kongo, cyane cyane abatutsi bari gufatwa nabi bakabica rubozo, bakatwitira abagande, bakatwitira abatanzaniya ndetse n'abandi bagiye batandukanye. Baribeshye, twe tuzagwana urugamba kandi tuzabigeraho. Colonel Makenga yakomeje avuga yuko kuko n'ubundi bazatsinda urugamba rwabo paka babonye uburenganzira bwabo. Ni nayo mpamvu na Gisekedi nawe avuga yuko ko nabo bagomba gufata uduce twagiye dufatwa na M23. Njye rero mwumvaga nitwa Mr Jackson, uyu akaba ari icyegeranyo kibagezaho amakuru agiye atandukanye ndetse n'amafilime agiye atandukanye. Ndashimira mwawe kandi wakanda subscribe, like and comment.